hta nang chyu, ngai tsaw hkrup ai, na a san seng ngai myit, dai hpang an yan. Ndai key C na unison note gaw, dai wa rai sai. Anhte ni shi na minor second gaw C sharp rai mat ai. Ndai minor second hpe yu ga nga yang, ndai unison gaw kaman re ai ngu tsun matsing la ga, dan yang, ndai kaw ai lung ai hpe gaw, dinghta kring kanan hku nga yang gaw, one lung mat ai, dan yang, anhte ni gaw one semitone lung jang, minor second, C na minor second lu ai, C sharp. Anhte ni ndai gaw zero, one semitone, two semitone de du jang gaw, anhte ni D note hpe lu mat ai. Ndai C kaw na ndai D hpe gaw interval hku yu ga nga yang gaw, shi gaw major second byin mat ai. Dan yang, ndai C na major second hpa rai nga jang, anhte ni gaw D ngu mai htai ai. Ndai D na manu gaw gade wa nga ai nga jang, one semitone, two semitone manu nga ai chye ra ai hku re. C na major second nga jang, anhte ni gaw D ngu mahtai jaw ra ai hku re ai. Lapran kaw e, ndai C hte ndai D a lapran kaw e chord langai mi nga ai ngu mai matsing la ai. Dan yang anhte ni, key C na minor second gaw C sharp, key C na major second gaw D, dai hpe e chye ra hku re. Dan yang anhte ni ndai D na major second hpa rai nga jang, anhte ni gaw E ngu mahtai jaw ra ai hku re ai. Lapran kaw e, ndai D hte E hpe e yu ga yang, lapran kaw e chord langai mi nga ai ngu ma mai matsing ai. Dai n re sha, ndai major second na manu gaw one semitone, two semitone re ai nga hpe ma mai toi la ai hku re. Okay, ndai E kaw na bai hpang ga nga jang, E na major second hpa rai nga san jang, anhte ni chord langai mi din nu nga jang, ndai kaw chord langai mi din da jang, ndai chyang ai de wa du mat ai, F sharp ngu wa mai htai. E na major second gaw F sharp ngu htai u. Okay, ndai F kaw na bai yu ga nga yang, F na major second gaw G, G na major second gaw A, A na major second gaw B, B na major second gaw C ngu htai jang, nang gaw shut mat sai. Hpa majaw nga yang, B hte C gaw minor second hta re ai. Ndai B kaw na major second san yu jang, two semitone manu nga ai majaw, one semitone, two semitone, dan yang, B na major second gaw C sharp re ai ngu anhte ni matsing da ra hku re. Ya ndai exercise hpe anhte ni quarter note, eighth note lang na shaman ga. One, two,